Bia kä mal kä Nuer Eye YouTube channel. Mi ji̱ ram mi jadid go̱o̱r ɔ bi cu subscribe. Kɔ mi ci nɛ video mi jadid mi ci nɛ la rɛc kiɛ mi ci te news mi ci nɛ la rɛc. Bi yɛn ku mal a ji̱ kɛ pɛth. Nɛmɛ ɛ channel lɛr kɛ kui̱dan kɔn diaal kɔn nɛy ti naath. Bi notification bell bi cu lɛp kɔ mi ci nɛ video ni ti jadid mi ci nɛ kɛ upload bi yɛn ku mal a ji̱ ni kɛ pɛth. Gua bia ti kɛ mal a wi̱dun ci ruic kɔ bia cu subscribe. According to nɛy ti kɔn ti kunɛ communicate wanɛ mɛn tämɛ. Lar kɛnɛ niɛn tämɛ. Ja bo̱o̱ŋ ni dhɔr mi cɔal Madiɛɛr. I believe kɛ cɔal Madiɛɛr. Ciɛ area nan bo̱o̱k thi̱n wä run. I mean kɛ gua̱a̱th tɔ̱ nan cu wä. Kɛ wä min tuɔk wä bo̱o̱k nin. Gua̱a̱th tuɔk kɛ wä bɛ nɛ kɔn bä kɛ dua̱c mac thi̱n. Thaban la cɔal kɛ jɛ bo̱o̱k kɛ, of course. Ɛ jɛn language kɛ wä use ni gan cim ni. Kɛnɛ Antonov. Jɛn ɔ. To be clear, to be exact, mɛrɛ gui gua̱a̱th nan in, yes, ɛn area mɛ cɔalɛ Mandiɛɛr. Ɛ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ pay bo̱k di, ɛ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ te bo̱k thi̱n tämɛ te ruac thokdan. Nuäärɛ kɛl. Nuäärɛ kɛl. Lar kɔn ɛ ɣöö cuŋ kɛɛl, cuŋ kɔn kɛɛl kɛ ji̱ Mayɔm. Kɛ nhiam bä la tuɔɔk ɛ ni̱n ɔ. Kɛ ɣöö jɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö tɛ nɛy ti ŋuan ti ci kɛn understand. Mɛ lar naath ɛ ɣöö Nuäärɛ kɛl ɔ luɔtdɛ ɛ ɣöö leŋu. Cäŋɛ dan ɛ ci ko̱r yɛ tuɔɔk kä Nathir. Ci ri̱wdan ti ŋuan cɛ nyuur. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ duŋ Nathir jɛn kärɔaadɛ. Ɛn täm mɛ cɛ tuɔɔk kä Mayɔm ɔ, mɛ cɛ tuɔɔk kä Pangak ɔ. Ci tha̱a̱ŋ a cikɛ lɛni nyuur. Wa duŋ ji̱ Pangak jɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛn täm mɛ jɛn ɔn ci käth cɛ kuany cɛ wä kä Mayɔm. Ku rɔɔdu lɛ thiec ɣöö ɛŋu luk gua̱a̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱. Cäŋɛ dan ëë ci ko̱r Nathir mëë cɛ tuɔɔk. Nɛy ti nhiam tëë ka̱mkɛ warɛgak raar cuŋnɛ kɛɛl kɛ nyimaara ni duany kɛ dhɔl Mayɔm. Mi la lär nɛ yɛ yɛn Nuääri ɣöö ja̱ŋ cɛ tɛr yɛ kui̱c. Mëë cɛ kɛ nɛn kɛ nhiam ci ja̱ŋ cɛ la̱th wi̱i̱dɛ. Cɛ la̱th wi̱i̱dɛ ɣöö ŋa cäŋɛ dan ëë näk nɛ ni gaat Nathir, ɛŋa mëë ci kɔn riet kɛ nhiam. Ja̱ŋ cɛ tɛr yɛ kui̱c. Cɛ ŋa̱c ɣöö kɛ gaat Mayɔm. Ɛ jɛn tekɛ mɔ di̱t mɔ ɛn tämɛ. Tämɛ ni mɛ third day kä ɣöö ba Mayɔm ba bo̱. Ce̱tkɛ mëë cɛ kɔn la̱t ni 3 day. Dhɔr cuali Pangak. Of course, walɛ cɛ lɛni jɔɔc bä ɛn tämɛ, a cɛ tekɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ci yiëëkiɛn bath already. According to ta̱a̱ nan lar kɛ ɣä gua̱a̱mɛ. A gɛr mëë pan. Ɛn tämɛ bä cɛ lɛni jɔɔc ɣöö ci yiëëna, cɛ yiëëna lɛni nyɔni naŋ walɛ. Bi rɔɔdu kulɛ thiec ɣöö kɛn generally tin cual kɛ ro̱o̱diɛn ni Nuääri. Dhɔriɛn ɔn kua bo̱ ni ciaŋ every single day. Ram mi lar yɛn tämɛ ɣöö duŋ mi tekɛ dee tɛɛ tekä. Duŋ mi te taŋ kinyɛ tɛɛ tekä. A ti tuɔɔrɛ in Nuääri tämɛ cikɛ dee tuɔɔr dee kacdɛ kula ŋu ramɔ. Ɛ dee kacdɛ dee kula ŋu. Ku la wä Nuäärɛ kɛl. Mɛ canɛ lar wä Nuäärɛ kɛl, Nuäärɛ kɛl. Gua̱a̱ni wä yɛn mi ci ja̱ŋ cɛ decide wä bɛ Nuäär bɛ nä a walɛ kɛ resources duŋ South Sudan. Gua̱a̱ wä banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛl.